Ирхи сывлӑм пек таса, сар хӗвел пек ӑшӑ, чечек пек хитре, уйӑх пек ҫутӑ, аслӑ вӑрман пек пысӑк, юханшыв пек мӑнаҫлӑ, ем-ешӗл салам сире, туссем-тӑвансем, хаклӑ ентешсемпе йӑхташсем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсемпе паллашар. Пӗрремӗш ҫыруран пуҫлар. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ эпир хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, мӑн асаттене, хӑтана, Патӑрьел районӗнчи Красномайск ялӗнче пурӑнакан Аркадий Викторович Леонтьева 80 ҫулпа саламлатпӑр. Аркадий Викторович 1939 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 16-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ачалӑхӗ аттемӗрӗн ҫӑмӑл килмен. Икӗ ҫулта чухнех ашшӗ вӑрҫӑ хирӗнче пуҫне хунӑ. Амӑшӗ ачисене пӗчченех ура ҫине тӑратнӑ. Аркадий ҫичӗ класс пӗтерсен аслисемпе пӗртан колхозра ӗҫленӗ. 1958 ҫулта ҫара кайнӑ. Хӗсметре шофере вӗренсе водитель правине алла илнӗ. Ҫапла вара ҫар хӗсметӗнче виҫӗ ҫул ҫурӑ руль умӗнче ирттернӗ. 1962 ҫулта ҫартан таврӑнсанах колхозра водительте ӗҫлеме тытӑннӑ. 1965 ҫулта каччӑ Елчӗк районӗнчи Кушкӑ ял хӗрӗпе Людмила Михайловна Душковӑпа ҫемье ҫавӑрса хӑтлӑ ҫурт ҫӗклесе икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстерсе вӗрентсе кӑларса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратаҫҫӗ. Атте мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Ленинск хуҫалӑхри водитель пулса тӑрӑшрӗ. Унӑн ӗҫ стажӗ пӗтӗмӗшле 40 ҫул ытла. Руль умӗнче, тимлӗхе ҫухатмасӑр, ҫил-тӑман вӑхӑтӗнче те ҫумӑр ҫунӑ хушӑра пиншер ҫухрӑм хыҫа хӑварнӑ вӑл. Аттене ӗҫченлӗхне, ырӑ кӑмӑлне, тӑрӑшулӑхне кура нумай хисеп хучӗпе, хаклӑ парнесемпе чысланӑ. Аркадий Викторович яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Ялта ӑна пурте хисеплеҫҫӗ. Вӑл ватӑпа ватӑлла, ҫамрӑкпа ҫамрӑкла пулма пӗлет. Паянхи кун та атте руль умӗнче, хуҫалӑхри ӗҫсене пурнӑҫлама пулӑшать. Аттепе анне нихӑҫан та алӑ усса лармаҫҫӗ. Кил хуҫалӑхра тӑрӑшаҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, ачисене, мӑнукӗсене пулӑшаҫҫӗ. Аслӑ ывӑлӗн ҫемйипе хӑтлӑ ҫуртра пурӑнаҫҫӗ. Аттепе анне 54 ҫул пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе пурнӑҫри пур савӑнӑҫ-телее хурлӑха ҫурмаран пайлаҫҫӗ. Ултӑ мӑнукӗнчен тӑваттӑшӗ ҫемьеленнӗ. Тата икӗ кӗҫӗн мӑнук пур. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем пирӗншӗн яланах тӗслӗх вырӑнӗнче. Яланах ӑшшӑн кӗтсе илсе кӑмӑллӑн ӑсатса яраҫҫӗ. Тайма пуҫ сире аттепе анне ҫуратса ӳстерсе ҫын тунӑшӑн. Эпир сире юрататпӑр, ҫав тери хисеплетпӗр, мухтанатпӑр. Нумай ҫул савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, пысӑк юрату, вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Турӑ сире яланах пулӑшса пытӑр. Пиртен юрӑ саламӗ парне пултӑр. Юратса мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗ, икӗ кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ултӑ мӑнукӗ, мӑнукӗсен мӑшӑрӗсем, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑти тӑхлачисем, ҫывӑх тӑванӗсем. Тата ҫак кунсенче Олеся мӑнукӗн тата Станислав кӗҫӗн мӑнукӗн ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене те чунтан саламласа пур ырлӑха сунатпӑр. Чунтан хисеплесе юрӑ саламӗ йышӑнса илсемӗр. Ырӑ кун тӑван сана, мӗнле пурӑнан? Эпӗ чӗнсен хӑнана, темшӗн эс пыман. Ӗлӗк пурӑннӑ пӗрле, пӗр-пӗрне манман. Халь мӗн пулнӑ-ши пире, тахҫанах курман. Вӑхӑт пулсан, ларса кан тӑван, сана тӗл пулсан, чун савӑнать ман. Эс те ватӑлан, улшӑнма сӑнран, тӑван мӗн калас, ҫул иртет. Салам ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир Муркаш районӗнчи Кӑпас ялӗнче пурӑнакан чи юратнӑ та хисеплӗ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, кукамая, аппана, йӑмӑка Светлана Викторовна Трифоновӑна 65 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламласшӑн. Вӑл 1954 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Кӑпас ялӗнче Виктор Порфирьевичпа Анна Васильевна Черновсен ҫемйинче ҫут тӗнчене килнӗ. Унсӑр пуҫне ҫемьере тата виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл пулнӑ. Пӗчӗк Света пур ӗҫре те маттур пулнӑ, ашшӗпе амӑшне пулӑшса пынӑ. Шел те, сакӑр ҫулта чухнех вӑхӑтсӑр пурнӑҫран ашшӗ уйрӑлать. Шкултан вӗренсе тухсан колхозра ӗҫлеме тытӑнать, ҫав хушӑра ветеринари енӗпе вӗренме шут тытать. Хусанти ветеринари институтне пӗтерет. Алла диплом илсен тӑван яла таврӑнса Заря, каярах Ҫӗнӗ Юнга хуҫалӑхсенче ветеринари тухтӑрӗ пулса ӗҫлет. Ҫак хуҫалӑхри ялсенчи выльӑх-чӗрлӗх сывлӑхӗшӗн тӑрӑшса тивӗҫлӗ канӑва тухичченех вӑй хурать Светлана Викторовна. 1984 ҫулта тӑван ялти Александр Михайлович Трифоновпа ҫемье ҫавӑрса пилӗк хӗр ҫуратса ӳстереҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен хӗрсене вӗренме хистесе пурне те аслӑ пӗлӳллӗ пулма пулӑшаҫҫӗ. Халӗ хӗрӗсем Татьяна, Надежда, Анюта, Ольга тата Марина пурте Мускавра ӗҫлеҫҫӗ. Май ҫитнӗ таран тӑван яла ҫывӑх ҫыннисем патне час-часах килсе ҫӳреме тӑрӑшаҫҫӗ. Аннемӗрӗн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 40 ҫултан та иртет. Вӑл чылай наградӑна тивӗҫнӗскер ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята та иленӗ. Тивӗҫлӗ кану вӑхӑтне ҫитсен те ӗҫ пӑрахма шутламан вӑл, тепӗр 11 ҫул ӗҫ сукмакне такӑрлатнӑ. Тивӗҫлӗ канура пулсан та ларса канма пӗлмест хаклӑ ҫыннӑмӑр. Пахчара та тӑрмашать, ҫулла утӑ пуҫтарать, аттепе пӗрле выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, мӑнуксене ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Ашшӗн йӑмӑкне, 90 ҫулхи Клавдия Порфирьевнӑна та пулӑшсах пыраҫҫӗ. Светлана Викторовнӑн аллисем ылтӑн, чунӗ ҫепӗҫ, килте те, ял халӑхне те чун-чӗререн пулӑшма тӑрӑшать. Ҫемье пурнӑҫӗшӗн, ачисемшӗн мӗнпур тӑрӑшулӑхне парать. Хаклӑ та ытарайми ҫыннӑмӑр. Эсӗ пуртан эпир пур. Эпир сана хаклатпӑр, юрататпӑр. Сӑнра ҫуталтӑр йӑл кулу, телейлӗн пултӑр кун-ҫулу. Эс хаклӑ ылтӑн кӗмӗлрен, сана саватпӑр чӗререн. Ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, ӑнӑҫу, ҫемьере тӑнӑҫлӑхпа ӑшпиллӗх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ӑшӑ салампа Трифоновсен ҫемйи, мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем тата мӗнпур тӑванӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпех, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫ-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫ-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Аван-и, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм, вулатӑп виҫҫӗмӗш ҫырӑва. Ӑшӑ салампа эпир сирӗн пата ырӑ хыпарпа ҫитрӗмӗр. Пурне те сывлӑх сунса Комсомольски районӗнчи Нӗркеҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Елена Алексеевна Черновӑна 55 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе саламлас тетпӗр. Чӗвӗл чӗвӗлтетсе, пӗр пӗрчӗрен пин пӗрчӗ пуҫтарса савнӑ хӗрӗме, юратнӑ мӑшӑра, ытарайми аннене, хаклӑ кукамая, йӑмӑка, аппана, тӑхлача, ӗҫтеше, кӳрше, тӑвана хӗвел ӑшшипе савӑнса ырӑ кӑмӑлпа пурӑнма сунатпӑр. Елена Алексеевна ӗҫчен ҫын. Пушӑ ларма пӗлмест вӑл. Мӗн ачаран ҫамрӑкран ӗҫе кӳлӗннӗ те паянхи кун ҫумнех те ырми-канми тӑрӑшать. Нумай ҫул Вега санаторире тӑрӑшса ӗҫлет. Турӑ ҫырнӑ ҫынпа Юрий Николаевичпа паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ. Черновсем пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине Ларисӑна кӑларнӑ. Халӗ акӑ савӑнмалӑх, йӑпанмалӑх икӗ мӑнук пур. Вӗсен йышӗ татах та ӳссе пытӑр, пирӗн юрату телей кӳтӗр. Савӑнмалли сӑлтавсем нумайрах, хурланмаллисем сахалрах пулччӑр. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр, чун-чӗрере сан яланах лӑпкӑлӑх хуҫалантӑр. Пурнӑҫ парнелекен кашни кунӑн илемне курма пултарсам, пире пурне те юратупа ӑшӑтса, йӑл-кулӑпа савӑнтарма ан мансам. Сывлӑхпа пурӑнмалла пултӑр. Эпир каласа пӗтермен шухӑшсемпе сӑмахсем илемлӗ юрӑра палӑртчӑр. Тархасшӑн йышӑнсам. Кӑмӑлтан саламласа Людмила Васильевна амӑшӗ, Юрий Николаевич мӑшӑрӗ, Лариса хӗрӗпе Саша кӗрӳшӗ, Матвейпа Тимофей мӑнукӗсем, аппӑшӗ, йӑмӑкӗсем хӑйсен ҫемйисемпе, мӑшӑрӗн пӗртӑванӗсем ҫемйисемпе, тӑхлач хӑти, ӗҫтешӗсем пур тӑванӗ. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, пӳрт алӑкне уҫса хурать. Ирӗк юртать пуҫне ухать, ҫулне кӗске тума васкать. Ирӗк юртать пуҫне ухать, ҫулне кӗске тума васкать. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, Сакки ҫинче сӑра ларать, сӗтел ҫинче автан яшки, улма-ҫырла чашки-чашки. Сӗтел ҫинче автан яшки, улма-ҫырла чашки-чашки. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, Ҫитеймесрен чунтан хӑрать. Ирӗк юртать пуҫне ухать, тӑван килне ҫитме васкать. Ирӗк юртать пуҫне ухать, тӑван килне ҫитме васкать. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, Сакки ҫинче сӑра ларать, сӗтел ҫинче автан яшки, улма-ҫырла чашки-чашки. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, пӳрт алӑкне уҫса хурать. Ирӗк юртать пуҫне ухать, ҫулне кӗске тума васкать. Ирӗк юртать пуҫне ухать, тӑван килне ҫитме васкать. Тӗлӗнмелле, сирӗн лӑпкӑ та хӑватлӑ сӑмах ҫынна макӑртать те, савӑнтарса тӗлӗнтерет те, кӑмӑл-туйӑмсене ҫӗклет, чун-чӗрене хавхалантарать тата пурнӑҫ ҫулне тӗрӗс-тӳрӗ тытма сӗнӳ парать. ырӑ чунлӑ, таса кӑмӑллӑ пулма хистет. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ тӑванӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.